Turgut! Bu ne hal? Sizinkiler saldırdı. Bizimkiler değil. İzni karşılarıdır onlar. Aptal herifler. Sultanın Konstantiniyye'deki casusu Hanlı Pazar'a gelecek. Tapınakçıların liderinin ismini söyleyecek. Kime söyleyecek? Huysuz köpekler. Abi. Sizin tüm konuştuklarınızı yüzü kapalı bir adam anlattı. Kim olduğumuzu söyledi mi? Okum gırtlağını delince sustu. Aslan parçası. Bizi çok büyük dertten kurtardın. İki düşmanımız var beyim. Biri bu görünenler, diğeri de görünmeyen köpekler. Ya kardeş daha iyi ya. Biri biter biri başlar. Talimsiz kalmayız biz de. Gayrı cengimiz başkadır. Bu topraklarda her daim uyanık olmak zorundayız. Oyunun içinde oyun vardır. Bu tuzakları bozmak için gayrı biz de onların anladığı dilden konuşacağız. Beyim onların dillerini koparalım. Dilsiz kalsın soysuzlar. Kutlu yolda sefer için gayrı biz tuzaklar kurup onları pusuya düşüreceğiz. İlk önce şehitlerimizi defnedelim. Sonra Hanlı Pazar'ın yolunu tutacağız. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim.